Tripura hastewo Tripura sharongni talikhani kogrongno shawaibo shabaya wati kiri hinkebo Michael hamia henai alailayo phia wati belai phaikebo nokbaye nukhung kapla angai thangbayo mono RD block by khobja 48 koram sarani dem sharani forest colony amchayo bridgidok nukhungni borogro belai no birman klailaiza borongni janani bagai mairum kolsha kire teirangsa nangjanai kire tabo bridgidok nukhungni borogro khorok berawai thunani thaikire tabo forest colony je birung nokse lela jaknai thai ungsiwa khairok susu ke kha khamai mokolni mukte rior laija mai khopsani bage jotono belaino wana jaknai ko tamani hinmale tabungni ojorawase tongna no kire chana mai kire hinke sabano ke hapang nogri wo hinai rilai tongma kalai khana khapangni notice Tripura nai tongnai jini takhok bukhok rok norokno chung phunungna bagai no chung tini asuk ksalmani bisiko phano mono RD block by khobjak chung tini phai sokpaika forest colony wo oro kwbangma no jini Tripura sarok nok nukhung rok bai kwbangma jingjal rok ongoi ekdom khakham sere sere khai mokolni muktui yori no tongo borok haipano jotoni bwskango chung norokno phunungna muchungo kurung kurung thai rogo oba haike no ongoi tongo engke haipano chung tini phunungna nayo o kisi sano no norokno phunungna nayo boba haike tabuksu jingjal rok ongoi tongkha chini Tripura sarok abono chung naine leno tai o kami amsaini borok tai o nok nukhungni borok waibo chung koklam rok sawai naileno boba hairok borok jingjal ongkha tai horrogo wati rok klaifru rogo borok boba hairok ke bahai ke sogoi ka rungno rogo thangai borok malela laimani aboni koktoma rogo chung khrawai naileno khnai nailenai o kami amsaini borokni khoktui o nok nukhung rok boba haike pabai khatai kothor rok laioi boba hairok ongoi tongkha chung phunuknai tabo belai no khairma singsa tamga ke nainai khangke nukhung rok ekdom maislam kolsa klainani phano ekdom beranani phano thaikari hayeng khatai nok nukhung rok oba haino kisi lala ongoi tongkha tai thutai rok bebak no khengjak tai oro tongo tailam rok doga rok phiok phano se onok rok ekdom borok rok thunani aba hai thaikari kha aboni bagui no borok oroni kutului rungnogo thangai malaila khana hanai mawan sugo tai khnai naileno ono nokni nukhungni nok phang jikbai no chung kok saini leno borok bo bahai jingjal rok mangkha tai bahai ke borok o rung nok rogo thangai sogoi ka sungnai leno ke dini nok nukhungno bele abo ban bung khuskulo kita ke norong mia horo koita rogo jagani thangkana hene emne 4টা 5টা o phaikya ngai sanja ako sari gono sarikni gakai kothor kotok kotok kalai thangka hangka chung boma saknoi phurka kasipno koroi bla mane janjan nogo jata kothor kalai hangke umo kap khan basa o ma hala hangke haike no tonglai kha kiri woi hangke ayang kuthase dam dam ro kagai tongbai kha hangke bo jaga tongnai hanai omo kha siri khokha hangke kothor to kalai dukhuman bai kha bini bsak rogo to hangke bona ang rejai nawi phono phinoi katilai tongo no hanai katilai tong hangke wati thaka hangke chung school nogo ma thangka ta thutai koroi kha hangka ba ke norok aro thangai jotono kurum kuthum ke malai mane ke tini da na ebar mia horono ma thangbai ka kete pasi wati phayu hangka ba tonglai to nangano bole thuna to nangano bole hangke ri sum to koroi sini hangka koroi o sisilalo o ko jero boitala ngati ba ori ba no sumui thulai ka ta hangke tabuk onok rok kothor klai mani hangke tai onok rok ni tai nongni manai khonoi mairum maikha rok bo siwi thangbai kana hangke abo rok busuk jora tei koi kg rok tongmani rok khana nok nukhung rok mairum le bisi koroi tam khawui sana 5 kg tongo ta 5 kg bo ta si thangka hangke rasono bo thangmani hangke net koroi hangke mairum se maiya ta busing ta mairum se koroi sini hangke norok miani simi aro thangai lelawi tongai mani hangke tamo bomti rok samung nung rok norok bo bahai rok sawai tong mungsa sokpaya hangke tabuk ang sungnai no tabuk to norok mia horni simi aro lelawi tongo hangke tei samung nung rok bo koroi hangke asuk oro to nok nukhung to kwbangma borok rok no aro to kuthum laijak hangke tai aboni bagai chaya ma nangya ongoi tongmani aboni bagai haste hapangni thani tai abono bomti rok norok sanmung rok kisa sawai khana eko masa ya ba masa jangnai rok mana musungo ta sung katai nok rong ni bagai bo ব্যবস্থা khajana musungo o nok rong no to sung to tai chari malia sarkar sara chari malia bole abo hangke bong thani rok sung mana musungo ta o nok nukhungni ongoi tabuk nini logi songno hinmano tamo khlai kam khayu ta bwsarok ke mangnai tongmani school pori tongoi bayo nogo koroi ma sakai khobo bo abo ma poriya bini bagai bo bipot
फिट दोङै दंगो देरि न Oh saksaya. साकसाया मा फरिया को जे 5 5 6 नि मा दं हाता ताबो Ge जों नाय दंलायनाय अमतिखेनो तेबो krung krung tai गोबां मा nok nok khong bai jak rogo जों थाङै नायलायनाय अब हायके बो बाहायरो बुतिखे बायखा ताय बो हायके दंलायखा आबरक जों थाङै नायलायनाय जेरै नटिस त्रिपुरा चेनेल निबो खाक्तै takukte bukuksong norok naitongo chung tini salsa rugui chung or phai sokmani yagolo prai damnui tamkha chung phungni simi phaitino chung phai sokpaikya mono RD block tini forest colony amsayo tiprasa tongnai lukurokni te o jaga norok khnai mankana ani bwskango kok sanai sawi thangka o jagani jingjal bini bwsa tambungni Family boba hai nung jingjal ngi tong din sure fit nung mani porimaya baluk suka ta phano porimaya tongo joto jaga no nai bekha joto jaga doctor no ta phano ma poriya porina mo jongwa nini umur busungka boyes nini age busungka mani year nini bosor ang tera rokan kha nung bo jaga pori mani ango school no pori mani pori mi yang tong tata ta fit nung go pori malia ango school ni kokha genero khnai man khana tini kopal pila talka pila na nagai thaipung rujdi mahai khajane takokte bukhokjong tamni khanga ke norok kaham ke na khanawi man khana bongni nok nukhung choliyate sak hamya busanati buini huko samung tangai chai tongman jorawo obohai maislam ko sa laini ni phanose mane kasana ni phanse jaga krikha omake pajak o amsani lukurokni sudu obo simia o jaga tongo 46 family oba hakina bai jingjalo kulungjak ge pharite bosung kok salayana te nailainai boba hai o jungjal o jaga o norok nugui mankhana kabui tongnani ba asugui tongnani thai kaisa jaga phano krikha o kami amsayo amsuk khlai tini kothor wngkha ge phari engke o jaga je gurogui nainai chini sar somoi bosung phari kisa kok sawi naina boba hai tini u jorao phiaba chung norok khnai manka belai wanama singsa bosa feeding jak nogo mairum krei buini hugo samung tangmani yagolo tabuk teisa haino hai nokhani nukung haike tongui tongjabani lukrok ge phari sar norok je tini oro gurogui naimani tini o jaga 46 family hini chung koktoma saiman paika o jaga ni lukrok bai kok samani yagolo no tabuk norok buskango bobo haike borok no khaksang mai yakhaba bongni nok rok no teisa haino hai kiflei nani bagai norok yapiri sanai buskango bai chini media ta khok songno 46 simia chung tini phungni simi phungni 6tan sim chung nongkhlai mani total mangkha oro 46 hingkayang 47 36 total istuk family taibo tongo chung naibe mia khojao khe chung tini je phungni sim nongkhroi nukmani chung mia sanjani simino je parani borok bai chung contact khaikya contact khaimani pore chung visit khainani bagui ongkhlaikya chini MLA sar songbai chung contact khaikya chini sar furtu songbai chung contact khaikya oboni pore no MLA sar bo chung direction rokha norok thangnai ledi norok je thangmani visit no anobo sahodi engkai omo khaini bagui chung ongkholka aboni pore chung SDM sar songbai kok saka tosilo kok saka ge borok visit khai thangbaikya ge chung borok no to sajakno chung borok request khaikya SDM sar songno jisuk mansak dati dati no o problem no solve khainani bagui tak to wati phais tongkha ge wati yo to chung busuk tongmanai bam hai sorna dirogo ge bono jisuk mansak 2-1 din ni bisingo no borok nogo phirogui thangmani moto poristiti khlai rotung hne chung sarkar thini koyuta ge phiaba sungnugui mano tiprasa kami amsai tongnai lukurok tini wati ni jingjal yakheba tei ni jingjal yakhaba lama ni jingjal abo to bisi brum brum nongui tongo taklai bisa simino kothor bai wati phaya gobo hai je jingjal ngi tongo je tiprasa rok abono tui tini o jaga bongni bo nok kaham hingkai to obo haike pawi tongna nangla khamo tini nok kri tangmai ahon bagina hayengi tongle gobo haike je tongmani abono rugi bisi brum brum agi nana dabra susi susi songni amalo no obo hayengi tong abo haike ngi tongmono tui tak hapang chalogui tongo kaitham bodol godalei oboronglai nang buskang ni bagui ba khali rogo phono obo hayengi mano abono rugile nang tam sanar musong haste hapang naikol tongnai rok belai kheno oto nangmani kokno chini tiprasa rokni talikha to hamiano hnimano nobor kotor phaikeo nogrok khugui tlango wati kotor phaikeo haino nogo tiklayo kotor phaikeo paithangmai kya
bwskango tamo khaisinayaboto जों सुदु सरकारनो साबखायमानो दिनै जे मानथाइरकनो जोंनो रनानै बागै जों सालबुसुक लाहायके तंसिनायबा अवनि बागै जों सुरु ताबुक थानसाखैयै जों बुबाग्रानो लगिरखि सिमिचे अ प्रब्लेम रगले सल्विं सतखनि खाखायो बुबाग्रा सिमिचे चिनि तिप्रासनि मानथाइ सकताइरंनो रिमानो नहनि बुसकानि सालको hamba inke phari te sai no hai o jaga te khoroksa bubagrani tuidul jak tipra motha bodol ya kheba tabuk alliance bodol kotham bodol gdalei tongmani a jagani khoroksa bobo tini luk dofani bagi samtang batang bisi burung tangai tongmani bono to katal kha sin mungrana nangya sar tini je obahai obostha angai tongo hayung gnangai ba kami amchai rogo bisi burung no nok bai angke ba lama kwrui jaijor kwrui pherang jati kaham ke manthokya obo haike phiaba te babisa phasing sanani thangka angke tini 184 jon rajani bongsho tipra haste wngkha rajani ha ni hinjago phiaba kami amchayo tongnai tongkosung lukurok yakhaba rajani busa hanjaknai rok bisi burung yakheba sal burung no jengjal bai kopulung ngai tongo abo ki haste habang naikol tongnai rong da chaya na u raja 184 jon raja hani busa hinjaknai rong da chaya ningla bo bai khakai belai kheno important kok dong o kok no tui an bakhao wansuk mung bo baluk jaksi ke tini oro je tongnai rok borok bo situng tai ang election ni sikang bo kaisa kok sajak tongo tabuk norok borok jotono tui no bwskango kaisa mission ono ang nongkhonani hinin ma songkha abono tui tabuk ni ojorao to kothor phaikya nobar phaikya nok baikya abo ngake to samoyik mane jora jorao ungmani problem ka a problem to chung klaijak no tongo fia bachini permanent problem tongo permanent solution tongo hima haisin ke permanent problem si tongo bahai ke problem male sini lama ni problem tui ni problem current ni problem abo thas thak playa ga abon bagai tabuk tini o jaga tongnai rok borok bai bang kok salainai bwskang ni salo ya prisenai je chung actually political ni system no si chung change khlainani nango a jaga sudu party ni leader rok no simi majrari wi lab korikha tabuk chung je public khunjaknai rok je chung society ni borok khunjaknai rok chung abno kisa change khlaina na ang sinai ang kubui kok jeta abo sudu ani party ni party hiniya chini borok jesa party pan khlaidi political ba party khlaimani system no chung change ma khlaisinai obo khlaiasa chini solution ngla khani ang kha khlaiu tangi himalaya chung je puru neta rok ni hinka ei misil phaidi mono bazar phaidi o kumargato himdi agartala himdi hinja kangkai gari o burung chari burung becherap kalai ma thanglai jau town bagi thanglai जों मुंसासुक दा माननो चिनि गामियाम से मुंसासुक दा न आमा हाय खलायै चिनि नेता रक borok चिनि बर रकनो गामियाम से तंनाय रक बेलाय कलाय मानजाखा जों बो निहिनजाखैनो थांलायो फियाबा मानथाय मानमानि जराव अंग चिनि मुंसा करै हे दिबा तिनि नायनि दि कारेन्ट डक चिनि अर ललाय बालाय इंलायजाक फियाबा टाउन नो थांगिनाय दि टाउन नो थांगा अंग बंगारखै नगो कारेन्ट दिसिनि रिउइसे कुलमाया कारेन्ट खुतियो से लाइट जों सासाब राबजाक आ बिल साबरिबा गभर्नमेन्ट रिउइ तंगो फियाबा चिनि हिंगांखाय जों गामियाम से बा थाइसा थाइनि कुनो मते सकलाय तंलायो आबोनि पन्तसे बिल कुनो समय एमन जबरदस्ति खाइपेयो 1 लाख 1.5 लाख कुनो समय बंधन लोन ना उइके ब मुसुक फालै केवबा पुन फालै वाक फालै कारेन्ट बिल रिउइ हिंगांखाय कारेन्ट सिरो होया कारेन्ट बाय तंगनि लयिं थांगाबले ताबु कारेन्ट साराबो तंगमाया हे दिबाना आबोनि बागै आंखा खलायमानि हिंगांखाय आं या प्रिसानाय आन लगी जे या प्रिसानाय खरकसा खरकनि जों या प्रिमा सेलायसिनाय नेता रक न जों रुखथारियावै नेता चिनि गामियाम से रुखथार सितों जों आ सिस्टेम से मा खलायसिनाय हाय दिबा नेता रक जदिनो चिनि गामियाम से फायके तिनि चिनि नक बायखा हुक बायखा बिपद उंलायखा आजरा सिमि नेता रक फायनाय फायखांखाय कुनो मते नुक फायखा निनि लामा चाया आफुरसि नुगै थांगो बिपद नांपुर सिमिसि फायु नगे चिनि बर रक जे पुरु खारागै जों आ माहायके बुरुं बेसरे मुसुक पुनतलांजा माहायके थास थांलिया नांखांके नेता रक 10 जन 12 जन के गामि कायसापन मीटिंग खाय बैसितों तामहिन हाय दाना 10 जन 15 जन के पान खाय बैतों आनि गामियाव नेता सिमा फायसिनाय नेता फायांखाय नेता नुगियांखाय जों चिनि अदसानि ककनो सायमालिया जों आ जागा थांगै बयनि उ अंक जन सभा कतर थांगै ताम ककनो सानाय आ जागा नेता कतर फायनाय बं बासन सिमि जों खोनानाय चिनि दुख दुदसानि कक खोनानोबा खोनायाबले ना आबोनि बागै आनि वान सुकमानि हिंके आबोनो जों अ त्रिपुरानि चिनि तिप्रासानि राजनीतिनि सिस्टेम न जों चेन्ज खालायमिया साक चिनि अ कपालनि बिरमान कागलाखनि आं खाखलायो आबो बायबो चिनि कपालनि बिरमान फाटके कागै थानाय आबो हायतिया किन्तु
chini o jagao nugnai chung jesa political leader phanongthong kamchini kamiam sai happai siteng meeting khaina ningbo chini kamiam sai khaipai siteng misil khaina ngbo chini kamiam sai khaipaiteng abur se chini kamini durdosha nugnai abur se sungbo bukhani kok khulogui saimannai borok kabang ma jonosabha hazar hazar lakh lakh sung thangi chini dukhoni kok saimi ablena kintu nini kamiam sai sung abo system bufur nukba bud ni jora bud manna furu simi bud manna furu to sin netar thik no kami kamio nogo nogo phai thampai blena engka aba haike nogo nogo se phaiman hunga kai practical 5 বছর জরা o chini kamio no phaibo meeting bo khlai phaisiteng chini kamini durdosha bo borok nai phaisiteng nei joto party ni leader rok no joto party ni MLA MDC মন্ত্রী মিনিস্টার CM EM joto no nang akok no koino musung emon ki nung leader na musung khai nung bo samung no khlaisidi joto no samung khlai no leader ngi thangsiteng nei ang sanani musungu haya sara chini tiprasani o kamiam chai rokni je chini o birman obo jibono kaglak ni ang khaklai ambagi chini political system no se chung change khlaina ni nango ঠিক আছে না tekese kok ni kok satani Simon abo tabu bubagra tirpati agreement ba tripartite agreement khlaika tini khlaiman yagulo tiprasa hamkraini bagai ge abani yagulo tabuk tekaisa obobo nahar taiklai ba khursa taiklaio takni nije kokthai samanibo tini katham bodol IPFT BJP tabuk tipra motha bodol katham bodol gdalei buskango tiprasarok ba kamiam sai tongnai joto lukurokni hamkrai busuk jora tingno nini kha khamle bo bahai abono ang belekheno abono tui bowan sugjak jeng tabuk kok tamoba tripakhik chukti eba agreement khlai lekha agreement khlai kai jeng puitu salia haya dana jengno agreement khlai kai likhito babe jengno saya kai jeng tai bukhukni netaroni bukhun kokno jeng damrilia netani bukhukni kok bud manna sagangsimi jotono kaham kaham kok sau bud mani thangbai ki angkai abotai phaiya aboni bage agreement khlai chini success nani ekmatro political system no change khlainani nangnai angkha khlaio tini jodi no jeng central government by state government by chini tipramotha agreement khlaiu angkai tabuk sungbo o system by no mahimlai sinai chini kami amsai by leader no se jeng agreement khlainan bakhak matlangnai jodi no norok o kogno sohomot ungu angkai o kogo raji tongu angkai faidi jeng buskangni salaya priselayan abo sara jeng khlai manglak jeng leader joto party ni leader no faiteng jeng accept khlainai ang norok no koinani musung nong channel bising tui chini tiprasa rok no jesa party ni leader phano faiteng kami amsai habriya tanglai hapaitheng bini samung no jeng nainai bini samung no naimani pore bobusuk jora jeng bai kerengei jeng no samung khlai jeng no ang tini nong rok kesari kalang thango aboni yagulo jeng mission jepur nongkopur jelogiri nei ritheng jeng totally u jonosabha kotor kotor borok burung burung ke thangmani a system no change ma khlaigra nai nung nangkhai o neta hanjangnai rok chini kamio hapai sidi chini kamini birman no norok o kamio hapai songnor nukliye hayadana abon bagai jeng agreement khlainai a leader rok bai tini CPM phanangthang Congress phanangthang BJP phanangthang tipramotha phanangthang jesa party ni phanangthang i norok ano sanamui rohman yagulo ang norok bai tongnai hani nung agreement khlaidi tong yang ngai chini kok nai yang ngai tewaise but sana puru chinorta phaidi bobo gosima thanai i phaiya hani likhito narang nai yang khangkai haya sara ang ma samani kok ngai haya sara chini tiprasani kepalni birman thanglak jeng centrally je sikpano agreement khlaidi agreement khlaika agreement khlai implement bo khlaika implement khlaio hne chini joto kamiam chayo nung ang sisaya kamini borok sisaya kai ni norok sokpaini hinor so de songba sokpaiglak ajaga bo kabangma chini leader ni bisingo bo jeng leader no majra bermania leader ni bisingo bo leader tongo bole kasaro kisa khainar na musungnai nono 10 taka pakore dair hok angkai lama badam kisa paisa gana hani 2 taka u aro kisa tuithanda nang phaigen hani te 1 taka kai ni noro 1 taka pano sokpai yang angkai to a birman tongi thanai abon bagi agreement implement joto no ungana angkha khlaio aboni logio jeng kami bai chini kami amchai ni borok bai chini leader rok ni thanio bo chini bo kaisa agreement tongnani nangnai abo joto no khao phan krak bai ke wansuk angkaise jeng change khlai mane abo tini angoro bason dimania ang ani practical ang wansugui tongjak ang ya prisanai ni khaklai tongo je afuru logiri na musungnai rok jeng nangkha kami kamio thangi obonoti awareness khlainai afuru je logiri na musungnai rok logiri thang ang kuno party ni hini sana thangi abo belai no hambai sano nung borongni khoktui bai khaba bongni bodol ni bisi khoktui norok khnai makna norok khorok ni samung tangbotang dofani samung tangbotang khlai tongmani bahaike tiprasarok yok saman mannai abo to ang norok no sal burum burum ani koglam panda norok nuguin tongo oba haikena jeng tini bo kami amse phai sing norok no o mangpli phunugui maka tiprasarok ni kopalni talikao boga khimani
bisi burum burum sal burum burum no obahike khlaijagui tongo শুধু নকবর বাতি জরানি সিমিয়া তাকুতে বুকুকজং আবো সানান থাঙ্কে ওয়ান সুকতাই দङ যেমন তকা থাইসি মহাই সাকা খাকে বেলাই নাই থক বিসিङो বুসুক জরা সিদ্রা yang bumung tongkha kasla bisingo kota kri abongkha 184 jona rajani busale hinjago ba 184 jon rajani tipra hastele hinjago takute bukuksong phiaba o rajani busarok busuk jora jingjala tong norok turuk turuk chini mangplini bisingtei norok chung o 48 korom sura amsaini tongkosung lukurok busuk jora jingjalo krengjak sing norok phunugui tonai norok obahikino shoyoi nai tongdi notice tripura channel no hambai।